trabounan ku ta andando den sentro di siudatnan i renovashon den bario i skolnan, tambe tin prosesonan andando pa mehorá nos ekonomia. Entre otro, e proseso pa muda e waf industrial pa Barcadera, komo parti di un transformashon importante pa e produkto Aruba. Na momento ku na mundo ainda tin paisnan ta lucha pa sali di reseshon, na Aruba ta konosiendo desaroyonan importante debí na inisiativanan ku gobièrnu ta tuma pa empuhá e ekonomia. Den último añanan a bini ta konsiderá oumento di tráfiko i e funshon di e karetera entre Oranjestad i San Nicolas. Ya a konstruí un spiraalrotonde komo struktura importante di akoplamento entre e plannan pa un Ringweg tres i un karetera partikular di kuatro arteria, e proyekto di Green Corridor. No ta muchu tempu pasá ku Prome Minister Mike Eman i Minister di Infrastruktura Benny Seevinger a presentá e proyekto di Green Corridor na komunidat na San Nicolas. Ta trata aki di un reunion komunitario ya ku na momento di hiba un proyekto di e embargadura aki riba merkado di kapital pa buska finansiamiento, ta importante pa realisá un konsulta públiko entre gobièrnu i poblashon, speshalmente si gobièrnu kier mustra su filosofia i aserkamentu pa un progreso sosioekonómiko balansá. Den e parti di Green Corridor, gobièrnu, den e kaso di DWI, ku ta ehekutá e trabou riba e ret di infrastruktura, ta bai tuma distansia di e parti di diseño, konstrukshon, finansiamentu i e mantenshon. Esaki men ku nos ta buskando e ta un konsepto totalmente nobo, pasobra esei un PPP, un Public Private Partnership, unda ku nos ta drag over, traspasá tur e riesgonan inherente na diseño, konstrukshon, mantenshon i finansiamentu, nos ta drag e over, traspas'é pa e sektor privá, unda ku ta sali punto di bista mirando eksperensianan rònt mundu ariba PPP ku e sektor privá tin mas efisiensia pa saka fo'i di e diseño, pa e interface ku e konstrukshon i e interface di e konstrukshon pa e mantenshon. Kimen paso e sektor privá tin ku bai konstruí, diseñ'é, konstruí, mantené pa e próksimo diesocho añanan. Kimen e ta bai buska tur e manera pa optimalisá i saka efisiensia den e interfacenan i asina hasié di un manera responsabel ku e por duna pais Aruba e availability riba un karetera ku ta kumpli ku sierto standaardnan di kalidat. Na 2010 Gobierno a duna DOW e autorisacion pa start cu e proceso di destaho publico via e concepto nobo di Public Private Partnership. Esaki segun un acercamento di Competitive Dialogues cu contratistanan. Obviamente aki ta buscando e miho diseño na e miho prijs. E experto di DOW ta mira bentaha evidente den e acercamento PPP. PPP su beneficionan ta grandi, tur literatura y estudionan cu nos a haci e ta mustra cu ora cu bo, manera mi menciona anteriormente, bo traspasa e riesgo di diseño, construccion, financiamento y mantencion pa e sector priva, nan ta bin cu un creatividad hopi mas halto y pa nan por realisa e proyecto aki na un prijs cu nan por haya nan pago bek a base anual, a base segun ta word palabrá den e contract y na fin di e periodo, diesocho aña, si bo conta e placa cu a word paga na djele, e sector priva aki, e lo bay ta den un karera di dies, 20% mas barata ku si e nos mes hasiele, tene estado públiko konstruí i bai mantené nos mes den e mesun trayektoria ei. Ke bo ta wak e efisiensia ta subi den e proyekto. I di otro banda ta ku pa medio di PPP nos tur konosé e Green Corridor, anteriormente Vierbansweg, I nos a purba di hopi ultimo añanan, ultimo dies, diesinku aña, nos a purba di konstruí karetera aki pa nos por purba stimulá e parti di área di San Nicolas tambe ekonómikamente. Nunka nos no por a logra pabia di nos presupuesto ku no por a karg'el. Awor aki por medio di e PPP e ta un vehíkulo nobo unda ku sektor privá ta finansiá pa bo i bo ta pag'el a base anual òf Kon stipulá den kontrakt un availability payment pa e lifespan di contract y ora ey bo ta bay yega na bo caretera unda bo economia ta cuminsa crece di biaha na e parti di isla ey. Gabinete Eman ta reconoce un crecemento economico evidente, pero a ripara tambe cu e crecemento aki no a yega den tur skina. Un pais no ta completo si e progreso economico no ta reparti den henter e sociedad. P'esey, mester a coregi esaki. Ademas di mehora condicionnan social di comunidad y drecha e poder di compra, gobierno a enfoca riba un pais mas sostenibel pero tambe e importancia di revitalisa infrastructura. Ta asocia infrastructura drechi cu un desaroyo progresivo di un pais. Den un consulta publico specifico a repasa e filosofia tras di e proyecto di Green Corridor. Aki ta sigura cu e informacion a yega na comunidad. Ademas ta conoce e pensamento di e ciudadanonan pa yuda completa e desaroyo di e concepto final di e proyecto. Un proyecto cu e meta pa promove miho fluho di trafico entre San Nicolas y Oranjestad, mehora e potencial economico di San Nicolas y cu atencion pa conservacion di naturalesa. Di eynan e nomber Green Corridor. Un proyecto cu lo transforma e pensamento tradicional cu nos tin di proyectonan di e tipo aki na Aruba. Esaki ta bay ta algo grandi y e ta bay cuadra cu e filosofia cu tawata tin tras di henter e proyecto. E proyecto aki no unicamente ta un proyecto economico, comercial, pero ta un proyecto social tambe. E ta bay drecha calidad di bida. Hendenan por sali fi nan cas, muchanan por hunga pafo, Famianan por organisá un un rekreo chikito, por hunga un un poko dominó den e área di yerba ei, den e sombranan ku ta bai wòrdu krea. Ke ben ta bai tin un transformashon hopi hopi grandi di e kalidat di bida pa tur hende ku ta biba entre kaminda i e kasnan. E proyekto aki tin motibo pa tuma mas tempo ku un proyekto konvenshonal. Ademas di ta e proyekto di infrastruktura mas grandi ku a yega di realisá na Aruba, tin mas motibo. Akoplá na esaki e desaroyo di Muda Waf, ku ya a haya apoyo di e infrastruktura ligá na e Green Corridor. Na e momento aki tur e heavy equipment i lo tin asta mas heavy equipment ora ku e waf muda pa Barcadera. Tur ta pasando via di Simon Antonio pa subi e caminda grandi. Awo nan lo tuma e caminda di Barcadera y corto despues ta bay tin un caminda cu ta cruza for di Barcadera ta bay te ariba e caminda di Cuatro Via e Vierbaansweg y nan lo por subi ariba nan. Y importante ta tambe cu bo lo pensa wel si e fluho di trafico Bira asina pisá, bayendo den direkshon di playa. Na playa ora bo yega na e rotonda tur kos ta bai pega. Wèl, na e mesun momento ku nos ta trahando riba esaki, nos ta yegando na e último etape, nos ta kumprando hopi tereno, nos falta dos tereno pa kumpra. E ora ei for di aeropuerto ta bai tin un rimweg, vierbaans, ku ta pasa ful rond di Oranjestad, no den Oranjestad mas, y ta yega te banda di Fatum eynana pa subi bek ariba Sasaki. E ora ey e fluho di trafico lo ta hopi mas lihe y asina nos lo percura tambe cu e waf cu nos ta bay muda di Playa pa Barcadera ta wordo bon sosteni cu un infrastructura di e caminda cu ta bay e Vierbaansweg. E kaminda ku ta bai for di Barkadera pa e Vierbaansweg i e Ringweg ta bai fasilitá ku e fluho di tráfiko ta bai ta sumamente fuerte. E proyekto ta sigui un aserkamentu diferente ku esun tradishonal den e asignaturanan públiko pa desaroyá un proyekto asina ku asistensia di DOE. E aserkamentu aki tin un balor agregá importante ora konsiderá e konsepto di Public-Private Partnership. Na Hulanda i den mundu nan a bin ku un otro konsepto, nan ta bisa nan no kier pa e kontratista wòrdu pagá pareu ku e keda kla ku e trabou. Nan kier pa e kontratista wòrdu pagá over de jaren heen. Ke men un otro sistema, e ta manera un sistema di lease. Ke men ora e kontratista keda kla ku e kaminda, bo ta paga anualmente parti di e suma ku e proyekto ta kosta, algu manera un hipotek, manera ku bo ta kumpra un i parti bo ta paga pa e mantenshon i e interes riba e plaka ku el a invertí, pero e balor grandi di esei ta ku e kontratista mester traha algu bon. Pasobra ku e ta keda responsabel tur e añanan ei pa e proyekto. E no por traha un kos kualkier, pasobra ora ku e a kuminsá haña buraku, ta e ta responsabel pa e mantenshon. E ta inklusí den e preis. Esei ta hasi ku mundialmente United Nations, World Bank a konstatá ku proyektonan ku ta wòrdu realisá a base di e konsepto PPP aki ta hopi mas mihó kalidat. Ademas, e ta krea un senario pa kontribushon kreativo di e kontratista ora usa e aserkamentu di PPP via e konsepto di Competitive Dialogues. E ta mas largo pasobra e tin un otro faktor tambe ku dor ku bo ta kis pa no pinta e kaminda ful, bo ta bisa nan lokual mi ta deseá ta un kaminda di kuatro via entre Playa i San Nicolas, un akseso asina, bo ta laga na e kontratista tambe pa e mes kontribuí den e diálogo ku gobièrnu, e mes kontribuí tambe ku su idea kon e kaminda por wòrdu trahá mihó. Pasobra ora ku nos puntra DOW pa pint'ele, nos ta kohe tur nos architèktnan i nos ta laga nan pint'é. Pero un kontratista ku a traha trinta, kuarenta kaminda kaba, tambe tin idea di kon por ta, bo por skapa plaka aki, skapa plaka ayá. E ora ei bo no ta usa su ekspertise, bo ta bis'é esaki ta loke mi ke, wèl esei ta bai traha pa bo. Pero si bo bis'é Mi ta lag'é habrí, abo mes bin ku un idea. Mi ta just bisa bo kiko mi eksigensianan ta. Mi ke un konekshon entre A ku B. Bo ta bai haña ku e por utilisá su konosementu tambe pa kontribuí na e kalidat di e proyekto. I p'esei nos a eskohé e proseso aki. E ta un proseso mas kompliká. El a eksigí tòg hopi werkgroepennan, hendenan ku ta negoshá ku e kontratistanan, pero e produkto final ta mas mihó. Green Corridor ta un proyekto ku ta kuadra den e vishon di gobièrnu pa hiba Aruba na e siguiente nivel i perkurá pa un desaroyo ekilibrá i sostenibel kaminda kalidat di bida di nos hendenan ta sentral. Den e barionan anekso, si bo mira Pochiquito, Mabon, Nos ta bai bin ku desaroyonan di kresementu den vivienda. Aruba nos a kis pa tin hopi bèrdè, pero nos mester tambe lugánan pa vivienda. Anto e Green Corridor ta bai duna e espasio pa bo por bin ku desaroyonan di vivienda pa e hendenan por tin anekso na e Green Corridor pa yega na hotel. Meneer ku Minister President a splika, e no ta su so, para komo proyekto, e ta en konekshon ku e ringweg, e ta en konekshon ku e mudamentu di waf, e konteinernan ku tin ku bin ariba e kaminda aki pa bai direkshon di hotel òf bini den direkshon di San Nicolas. Dus e no ta un proyekto su so. Pero primordialmente, na e momento ku nos a drenta den gobièrnu, nos a disidí ku e proyekto aki ta bin ta pasobra ku den kampaña Na 2009 i na 2005 nos a kana den San Nicolas i bo por a mira un tata ku ta traha na playa ta sali sinku pa shete pa e bai traha na hotel i un tata ku ta biba na San Nicolas tin ku sali sinku ora i mei pa e yega hotel. E diferensia di un ora i mei ei ta hasi hopi pa e kalidat di bida di su yu, pasobra anochi e ta bole pèrdè un ora i mei einan. Esei Ta e kalidat di bida ku nos ke duna hendenan di pariba di brug. P'esei e proyekto aki ta asina importante, p'esei e proyekto aki tin ku bini mas lihe posibel.